Atupele muluzi akupitirirabe kuwadabwisa anthu poonesa kuti chimene iyeyo akufuna kwenikweni sakuchidziwa. Dzina langa ndine Samavita, tikhale limodzi pa ulendowu. Mchaka cha 2024 Atupele muluzi anali phatiphati ndi chipani cha MCP pamene zinkaonekeratu kuti kusogolo kwa UDF ndi MCP kukubwera mgwirizano wa ndale, ndipo pamene anthu anali busy ena kumulangiza ena kumuchemerera Atupele anazitaya, ndipo palibe chilichonse chimene iye zinkaoneka kuti akuamvera anthu. Nthawi zina ankaoneka ndi osusa boma anzake, pena nthawi zambiri ankaoneka ali kumeneko ndi akuluakulu a chipani cha MCP. Izi zinkachitika ndithu pamene anthu ali mkati mokonzekera chisankho cha 2025 chimene chikubwera mwezi wa Septemba. Koma la Mulungu pa 12 January 2025 Atupele muluzi wabalalisa mitu ya anthu pa chipongwe chimene wachilavula makamaka ku chipani cha MCP. Mtsogoleri wa chipani cha UDF uyo yemwe ndi Atupele muluzi wayankhula kuti boma losogozedwa ndi MCP lagwa kale, ndipo MCP iziwiretu kuti chawo palibe kusogoloko. Atupele muluzi walavula chipongwe chosakaniza ndi mwanochi pa misonkhano yoyimayima imene anali nayo m'boma la Kumangochi. Kumangochi ndi boma limene chipani cha MCP chikumadako kwambiri mu maboma akumwera. Kumangochi ndi boma limene chipani cha MCP chikumafunisisa kwambiri m'maboma akumwera. MCP yakhala ikumapitapita ndithu Kumangochi komanso kuchikwawa mowirikiza kufuna kuzigulira malo m'maboma amenewa. Kumangochi MCP yakhala ikupitako ndithu popeza kuti ndikuchipinda kwa UDF choncho, popeza panali malingaliro oti MCP ikufuna ipange alliance ndi UDF. Iwowa anayambiratu kumakacheza Kumangochiko, nako kuchikwawa MCP imakondako paja kunali kwawo kwa Gwanda Chakwamba yemwenso anakhalapo president wa MCP mbuyomu, komanso paja ndikwawo kwa family ya Sidikimia. Koma Atupele muluzi wayankhula mokhazula ndithu ponena kuti boma la MCP lalephera kuyendesa chuma chimene zasiya anthu ambiri m'mavuto azaoneni, ndipo Malawi lero akulira. Polavula mawu amotowa Atupele muluzi anayankhula kuti boma ili lagwa ndipo ife a UDF titola boma pa 16 September. Anatero ndithu Atupele, ndipo Atupele muluzi ndipo wachenjezanso anthu mwazaunene ponena kuti anthu a ziko la Malawi asatengeke ndi zimene andale ena akumagawa, ponena kuti izi sizingatukule miyoyo yawo. Akuti timatumba taufa timene a MCP akumagawa kwa anthu asatengeke nazo, popeza mavuto a Malawi sangathe ndi timatumba taufa. Koma chipongwe chimene wayankhula Atupele, mwano umene wasanza iyeyo, mtudzu umene wageya Atupele muluzi, umene iyeyi akuchita panopa kulankhulira chipani cha UDF, zayamba kudabwisa anthu ochuluka kwambiri, ndipo anthu akututumuka kumati kodi zija zimene zipani ziwirizi zinkafuna ndithu kuti zipange mgwirizano ndiye kuti basi zakanika? Kodi iwowa afuna aonesane chipongweso pano? Koma izizi zikuchitika chifukwa chani? Aliyense ali kakasi, ndipo kuyankhula kwake kukuvuta kuti kodi anthu ayankhula motani ndi zimene zachita Atupele muluzi kuyankhula chipongwe, kuyankhulira ku chipani chimene wakhala akuoneka nacho kuti anali nacho jijiri chipani chake cha MCP. Kodi tiyankhule kuti a UDF ayiwala? Chimene tingakumbukire bwino ndi chakuti mbuyomo Atupele muluzi ndi chipani cha UDF anasankha komiti ya paderadera yowunikira zipani za ndale kuti kodi atakhala kuti afuna apange mgwirizano alowera kuti. Ndiye mwina komiti yake amuwuza kuti ku MCP simalo olowera, ndi chifukwa chake zikuoneka ngati wayamba kutulukamo ndithu, wayamba kuzitaya. Maganizo anu ndi otani?
Kodi kunali koyenera kuti Atupele Muluzi ayambe kuyankhula chipongwe kuyankhulira MCP chipani chimene chinkaoneka ngati akufuna apange nacho mgwirizano? Kodi izi zikubalalisa amalawi ambiri kapena zinthu izi sizikhala ndi effect kwenikweni? Tatiyeni tikambirane mu comment section below. Dzina langa ndine Sammavita. Mmasapota chipani chiti? Mmasapota chipani chiti? Is Sammavita here. See you in the next video.